Sumak punllata charipashun mashi, karu pachapi, karu llaktapi, kikin kaypi rimarishpa kankapak kapanchik. Ñuka shutimi kapan Luis Guamán, kay yachakuk mashi kapani kay Universidad Politécnica Salesiana ukupi, shinallatak kay Otavalo kitimanta kapani. Shina kakpika mashi, rimashpa katinkapak kikinpash willachipay, shinashpa katipashun. Allipacha mashi, ñukami kapani Luis Carhuachi, ñukami kani kay Universidad Politécnica yachakukmi kani, kay Riobamba villamantami kapani. Kunan kay pachapika allukana pachamantami parlayta ushata kallaririnchik tukuy kikinkunawan. Kallaripay mashi. Ari mashi, kay llukay llukana pachata rimashpa, kay wawakunata rimashpa, nachu, kay llukanapika ashtaka yanapaykunata ministin uchillakunaka, kaypika ñuka llaktaman rimashpaka, kay wawakuna ña ashaguta ña puri kallarichunka, cinturaspi chumbiwan watachishpa o kay fachalina nichik paykuna watachishpa shina hawaman charishpa yanapan paykuna ashaguta ña chaki kunkirikuna shinchiyachun. Shinallata wakin ayllukunaka kaspigukunata churashpa shina paykuna ña ashasha ña shayarishpa ña shinchiyashpa katichun shina, shinami kaymanka wawakunataka kuydi kallarin mashi. Shinami kapan kay ñuka kawsan llaktapipash wawa sinchi sinchi alli wiñachun nishpaka wawatami maytuytami ushankuna. Kawiña nishka chumpiwanmi wawataka maytun alli sinchi ima llankaykunapak, ima puriykunapak, ima chikan chikan ruraykunapakpish sinchi sinchi wiñachun ama unkushkalla kachun nishpaka chayta ushankunami. Sumak sumak mashi, chaypi kutin katishpa rimashpa, ñuka kay llaktamanka wawakuna kashna ña shayarinakushpa wakinpika urman, urmakpika ñuka llaktamanka kay urmashka pushtupimi wawata hapishpa markashpa, shunku shunku nishpa kinsa vezkaman kutin tikrashpa chay pushtupi kay tikrashpa tikrashpa nin nachu. Shinashpami ña wawakunaka mana mancharin y shinallata ña kutin kay urmashpayman paykuna kay siki siki tullu nina, siki chupa nina paykuna pakirishka wawakuna ishpanakukpika, shinallata kay chilka yurakunawan kay washa siki patakunapi churashpa, kunuchishpa churashpa shina shinami hampin, mana mana doctorpaman ri ushashpaka pampa hampika shinami kayman hampishpa kan mamakunaka. Kikinpa llaktamanka imashata kan mashi? Shinami kapan kay ñuka kawsan llaktapika maypimi wawa ña shayarita ushashpa kallarishpaka mayjan ratukunapika urmanllami, chaypi urmashpaka shunku urmay nishkatami punta pachapi wawakuna hapita ushankuna. Chashna tukukpika yachak taytakunapakman, yachak mamakunapakman apashpami watachiyta ushanchik ñukanchik kay maypi kawsan llaktapika. Chaypaka wawata watanapakka chay sumak kunuk kiwakunawan, kunuk wirakunawan wiksata achkata subashpami watayta ushan. Chayta watayta ushashpaka tikray shunku, tikray shunku nishpa ishki chakipi hapishpa waktashpami chayta urankuna. Shinallatak ama wawa ninchik maypi kama ninchik chaypi ishpachun chun ushachunka, shinallatak chay kunu kiwakunawanmi washa cintura nishkapi watankuna kay ñuka llaktapika. Sumak sumak mashi, shinallata kay bueno ñukanchik llaktaman wawakunataka kunan kay tiempokunapika ña shashakunkan, puntakunapika shinchi shinchi kachun nishpami siempre chumbilichin kashka nachu, wiksa wiksa pushtupi anakuchina o chumbilichina, karita kashpa o warmita kashpapash chay chumbilichishka imata urmashpa shayarinkapak ima shinchi tukunkapapash chay chumbilishkami shinchi shinchi warkuchishpa charin kashka. Shinami kashka mashi, pachakuna ashakuta ña atirishpa kanakun chayka puchukay shimikunata rimashpa kapay. Shinami kapan mashikuna, tukuykuna uyakukunata yupaychanchik kunan kay pachapi asha parlaykunata parlarishkanchik, yupaychani. Yupaychani mashi tukuykunata uyashkamanta, shina kashpaka ashtaka napayta kachamushpa shuchuripanchik, ñukanchikpa asha rimayta churapashkanchik kaypi mashi tukayuwan, tukuy uyakunaman napayta kachamushpa kachashpa shuchuripanchik. Yupaychani.